Remziye Bakkal ömürin oyunğa, bizim medeniyetke berdi ve büyük işler yaptı bizim sanatımız, medeniyetimiz içün. Hayri Emirzade, Üsein Bakkal, Akim Cemilev bizim ulu, belli baletmeysterlerniñ arasında, elbette, müim ve özel yer Remziye Bakkal da ala. Özü areketinen, özü istidatınen, dünyabaqışınen yaşlarğa nümüne. Çoq yıllar mına Qaytarma ansamblde ne qadar isse qaldırdı, ne qadar oyuncılar, yırcılarğa bile. Bugünki yayınımız, şükürler olsun, hayatta olğan ve bu künleri 92 yaşını toldurğan namlı baletmeysterimiz, Tacikistan halq artisti Remziye Bakkalğa bağışlana.